isi, a Moris, mo bizin dir nou, nou pe al dan bon direksion. Pou ena bann desizion ki nou pou pran pli tar. Me selman mo dir a lapopilasion, nou bizin res vizilan, nou bizin kontigne swiv bann konsign saniter. Parski li pa ve dir ki si nou pe reisi kontenir leviris, si azordi, apre la preske plis ki enn mwa, atraver bann tes ki nou pe fer, nou pa pe gagn ka pozitif, li pa ve dir ki pena okenn ka de kontaminasion dan lakominote. Li pa ve dir osi ki ena, me seki li ve dir ki kan nou pa kone, nou pa sir, nou pa bizin pran okenn risk. E nou bizin kontigne avek tou sa bann mezir ki nou pran a tit individiel, parski se sa bann konsey la ki finn permet a se ki nou reisi kontenir leviris. Demin, nou ena Konsey de Minis, kot nou pou diskit, biensir, nou pou fer enn konsta de kot nou'nn arive ziska ler, e nou pou diskit lor prosin faz ki nou pou al aborde apartir lasemenn prosenn. Le Mauricien, quotidien indépendant d'information et d'opinion depuis 1908.